ilmend n yennayer 1963, taddart Ibuyisfen, tɣiwant n Buzgan, thegga-d yiwet n tmeɣra ideg imezdaɣ mlalen-d s lketra. Tameɣra i d-thegga l'association Isuraf d lkumiti n taddart, yella-d deg-s yiwet l'exposition, seksu s uyaziḍ am leɛwayed i tlemmast n wass, d waṭas n leqdic nniḍen. Ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer d kra imeslayen i ɣ-d-nnan ɣef wayen yeɛnan taddart-agi d leqdic i d-heggan. Merḥba yes-k a Messi Belqasmi. Merḥba yes-k ar Ibuyisfen, d Ibuyisfen tessneḍ-ten, teẓriḍ. Lɛaddat, lɛaddat ad t-yeǧǧer kamel. Acḥal n snin-agi, donc, tettfiti individuellement, kul yiwen ad d-yawi ayaziḍ ar uxxam-is, ad d-yawi abiṣar, ad d-yawi ayen, donc, ad yesseww seksu d ubiṣar, ad yečč deg uxxam seksu d ubiṣar, neɣ ad yawi tiwelliyin-ines, nettawi iyuzaḍ, nettawi tiwelliyin-nneɣ. C'est de dire, donc, c'est pour, bac ad d-nini belli nekkni d Imaziɣen. Xas akken nesteḥtafel s le 1er janvier, s l'année grégorienne, mais tagi toujours ur tt-nettu ara. Puisque akken qqaren ṣḥab n zik, qqaren-ak ad nezwir s rric bac ad iqwu umɛic. Merḥba yes-k a Messi Belqasmi. Mačči d tikkelt-ik tamezwarut i d-truḥeḍ taddart-nneɣ, donc, tessneḍ taddart-nneɣ. Merḥba yes-k. Donc, l'association Isuraf Ibuyisfen, à chaque fois tkeččem-d akk les activités n taddart d'une manière générale. Nxeddem, d'une manière générale, nekkni nqeddec ɣef yidles, ɣef la culture. Mais à chaque fois tili une action sociale i taddart, ama d ṭṭhar igerdan, ama d ayen nniḍen, nkeččem-d comme, nxeddem avec le comité du village. Donc, aseggas-agi, ad profiter à l'occasion mi d-nxeddem akka tameɣra n Yennayer, ad d-iniɣ aseggas aseɛdi, ncallah, aseggas aseɛdi akk Imaziɣen anda ma llan. Ncallah d aseggas ad ɣ-d-yettafen di lxir d lehna. Nekkni le bonheur akken twalaḍ dagi, le plaisir ameqqran imi d-nejmeɛ taddart, tiwaculin akk ruḥent anda bɣant llant. Donc, nhegga-d yiwen wahil d ameqqran, anda ahil-agi d l'association i t-ixedmen, akked les activités-ines. Donc, nesɛa la chorale taddart-nneɣ ad d-iɣennin, nesɛa une pièce théâtrale, igerdan imecṭaḥ, nesɛa l'exposition ɣef les objets traditionnels, ɣef les plats traditionnels, l'exposition les photos, ɣef l'histoire taddart-nneɣ d'une manière générale, akked leqdic nniḍen. Donc, on a présenté le nouveau calendrier de l'association pour l'ensemble des citoyens. Akked leqdic nniḍen, akka twalaḍ dagi, les gens, ameqqran, nekkni, nniɣ-ak déjà, malheureusement, ça n'a pas marché, ça n'a pas avancé. Projet-nneɣ d tamkarḍit neɣ la bibliothèque pour l'association, ncallah. Le foyer de jeunes-agi, ad twalaḍ, il est vide, il est vide, ur ceglan, juste quelques tables. Et pourtant, il y a beaucoup d'activités nxeddem, la chorale, ɣɣaren igerdan, nxeddem des concours scientifiques, igerdan imecṭaḥ. Donc, asirem-nneɣ, le plus vite possible, ma yebɣa Rebbi, ad ɣ-id-équipen le foyer-agi, bac, ncallah, ad nɛawen les jeunes-agi n taddart. Mazal il n'est pas inauguré. Mazal il n'est pas inauguré encore, xaṭer ulac le matériel ceglan daxel. Donc, asirem-nneɣ ameqqran, ad t-id-xedmen. Projet de jumelage akkenni. Ncallah, wagi, donc, iḍelli ruḥeɣ, imi d même taddart Igersafen, ils ont fêté, xedmen tameɣra-agi, même nutni. J'ai proposé le président de l'association-nsen, nehder avec le comité n taddart-nneɣ. Donc, c'est une idée, ncallah, on va y arriver à la réaliser, akken qqaren. C'est un jumelage, nxeddem snat tudrin, snat tudrin-agi tejmeɛ aṭas n lxawa, tejmeɛ lemḥibba, xaṭer llant twaculin-nsen i yezedɣen dagi ɣur-neɣ di lgirra. C'est deux villages historiques, deux villages martyrs, i ixedmen aṭas lgirra 54-62, aṭas i qedcen, aṭas i qedcen deg wannect-agi-nni. Donc, nekkni, le but-nneɣ, ad d-nerr ciṭuḥ deg umezruy-agi, ad d-uɣalent twaculin ar dagi, ad nexdem tameɣra, de manière à ce que ad tkemmel lxawa-agi yellan gar-aneɣ, ad tkemmel tdukli-agi yellan gar-aneɣ. Nekkni, bien sûr, ad nekcem s les activités culturelles. Le comité ad yexdem lxedma-ines, ad yekcem di la rotation. Ncallah ad nejmeɛ lxawa n snat tudrin, ma yebɣa Rebbi, ncallah. Merci beaucoup. Merci. Fakken cfiɣ ɣef zik, yeɛni, ulac, yeɛni, aṭas n lxilaf i yellan gar ṣṣḥab n zik d tura. Fkan, yeɛni, les traditions-nneɣ dagi taddart Ibuyisfen, nesɛa nniḍam i d-nelḥeq nekkni déjà s imecṭaḥ. Déjà nesɛa widak ixeddmen i Lpari d widak ixeddmen i Marseille, i zzman qdim, sɛan une caisse noire dinna. Ttɛawanen taddart. Ama i les assainissements, ama deg waman, ama généralement i tmurt n Leqbayel, on a été toujours autonome i les travaux-agi. Masalan, lmeyyet diɣ, weḥd-sen i t-id-tceggeɛ. Dagi, d ayen yeɛnan akk i t-yeǧǧa, ɛla kulli ḥal. Tura, akka, lweqt-agi i nella akkagi, bon, i nejmuɛa taddart, iɛedda lweqt i lliɣ, i iɛedda ṭṭamen, c'est-à-dire on a imposé une certaine discipline, i yuɣalen, en quelque sorte, c'est une dictature. Ce n'est pas du bénévolat, c'est-à-dire, win ur d-nusi ara ad yettwextar. D lqanun n taddart yenna-d akka. Tura, i teswiɛt-agi i nella akkagi, les années-agi tineggura, nserreḥ ciṭuḥ ɛla kulli ḥal i umrar, bon. Di nejmuɛa, ur yeqwa ara aṭas lɣaci, sauf lorsqu'il s'agit d'une assemblée extraordinaire. Dinna taddart kamel tettak-d afus-is. Et ar tura, comme les cotisations-agi, aql-aɣ ruḥen warrac-nneɣ, yeɛni, tura akkagi déjà, ttqellibeɣ ad d-afeɣ l'adresse email-nsen. C'est des jeunes, ruḥen syagi, akken sen-neqqar ḥerraga. Wwḍen ar dinna, iḍelli yerjmeɛ taddart imi d-yefka Krim, ṭṭamen n taddart, imi d-yefka le bilan. D acu i d-ceggɛen sihin, ma nniɣ-ak-id icet uksum-iw, icet uksum-iw. Donc, xemmeɣ bac ad ceggɛeɣ déjà une lettre de félicitations, en même temps d'encouragement, f ḍfar ad ḍefren ayen d-ǧǧan déjà lejdud-nsen. Pourtant, iḍelli kan i ruḥen. Bedden-d ar taddart-nsen. Bedden-d ar taddart, sɛan nniḍam. Déjà, le fait qu'ils sont organisés dihenna, nekkni dagi, ça a été vraiment un très, très grand plaisir. D'ailleurs, ass-agi, ssmana-agi, en principe, ad d-afeɣ l'adresse n yiwen deg-sen. Efk-d l'adresse-ik, akka, nekki, l'adresse-inu, c'est ḥanutimahmoud@yahoo.fr. Alors, ad k-id-contactin, ma d agla, yella wi d-contactin bac ad ceggɛeɣ syagi un truc, une lettre d'encouragement. Fkiɣ-tt-id ad tt-ndiffizi si. Si, zemreɣ ad tt-id-redijiɣ umbeɛd, ad sen-tt-nceggeɛ. Xaṭer fkan-d afud, fkan-d afud ameqqran i taddart. Fakken walaɣ meẓẓiyit akk ɛla kulli ḥal, ruḥen-d lḥerraga akken neqqar akken. Tura, lḥemdullah, xedmen lekwaɣeḍ-nsen, Uɣalen armi ttnejmaɛen akken ttnejmaɛen imenza. Yella étranger xeddmen dagi. 74, 74 personnes, gar chaque fois, ama i Marseille, ama i Paris. Entre Marseille à Paris. Surtout ṣḥab Lpari. Ttaken-aɣ-id l'équivalent, akka mi aseggas-agi fkan-aɣ-id qrib 100 melyun. Qrib 100 melyun i d-fkan i taddart, yernu wigi meẓẓiyit, meɛna-k-d meẓẓiyit. C'est des jeunes. C'est des jeunes. C'est à partir des années 2000-agi. Alors, nniɣ-ak-d nekkini, meɛna-k, yeɛni, ferḥeɣ, d lferḥ ameqqran ɛla kulli ḥal. 2800 plus 700. 3500. I dagi, i taddart? 3500 euros. Qrib 100 melyun i taddart. Alors, donc, kemmlen ɣef wakken d-ǧǧan ajdud. Ma dagi, i taddart-nneɣ, c'est-à-dire akken tebɣu, d Leqbayel, ɛla kulli ḥal, akken tebɣu tserreḥ taddart, imi ara d-taweḍ teswiɛt am tagi, i nesɛa ama d lferḥ, ama d leḥzen, taddart ad tt-id-tafeḍ toujours tbedd-d. Tbedd-d ama ɣer leḥzen, ama ɣer lferḥ. Tesdukkel am yiwen. Taddart kamel. Nexdem d'ailleurs taɛacurt ɛamayen aya neɣ 3 snin aya. I nexdem imeḍharen, wwin la clinique. Ẓriɣ acḥal ma 12 neɣ 13 imeḍhar. Dagi nesɛedda, nezra sebɛa yizgaren. Nesɛedda-tt diɣenni akkagi, taddart kamel, tiwelliyin, kra n widak i ɣ-yettilin akk, kecmen-d ar dagi, ar taddart-nneɣ. Donc, ad tt-isdum Rebbi. Ad tt-isdum Rebbi, ncallah. Ad nkemmel akka s lxawa-agi i nesɛa akka, i ttkemmilen akka widak d-yettekkaren. Ncallah ad tkemmel s lxawa-agi. Tanemmirt-ik. Ṣaḥ.